Ja, liebe Schwestern, liebe Brüder, ich freue mich, hier wieder in dieser schönen Kirche vor Ihnen eine Predigt zu halten. 各位各位親愛兄弟姊妹，真歡喜今仔日有這個機會，閣佇這個真媠的教堂，共大家做彼个講道。 Das heutige Evangelium scheint für viele auf den ersten Blick eine Überforderung zu sein. 今仔日的福音書，咱逐家第一第一擺看，咱看著的時陣，檢查會感覺說，講這是真正要求傷過嚴重啊，咱做袂到。 Jesus sagt, wir sollen unsere Feinde lieben. 耶穌共咱講，咱愛疼彼咱的敵對對敵。 Die Frage, was bedeutet das? 啊，這個是啥物意思咧？ Feindschaft entsteht ja oft aus Projektion. Jemand kann bei sich etwas nicht annehmen und projiziert es auf mich und bekämpft es dann in mir. 別人共咱當做伊的對敵，就是因為定定就是因為伊共伊家己內心，伊家己無法度接受家己的彼個部分，抑是伊心肝內的彼個烏暗的部分，伊的缺點的部分，共伊彼個反射佇咱的身軀頂，伊看著伊共咱伊家己無法接受的啊，共伊當做佇咱的身軀頂看著，投射佇咱的身軀頂，所以伊變做講共咱當做伊家己的敵人。 Und wenn ich diese Feindschaft annehme, dann ist es ein ständiger Kampf einer gegen den anderen. 你若無法度接受這種對敵的關係，無法度去處理的時陣，人佮人的中間真濟這種關係就無法度會解決。 Jesus zeigt uns kreative Wege, wie wir aus diesem Teufelskreis der Feindschaft aussteigen können. 耶穌予咱看著一个真好勢的方式，真有創意的方式，按怎來處理這種人佮人中間對敵的關係。 Den Feind lieben heißt nicht, passiv zu sein und alles an sich geschehen zu lassen. 啊，咱講去共咱的對敵做朋友，毋是意思講叫咱就愛佇恬恬坐咧遐，啊人對咱按怎，咱就按怎，咱就接受，毋是彼个意思。 Das heißt also nicht, Opfer zu bleiben von Menschen, die mir Böses tun. 嘛毋是叫咱做一个受害者，啊，別人哦，若共咱創空，抑是別人對咱無好，啊，咱就一直按呢，乖乖佇遐接受，坐以待斃，毋是這个意思。 Am Anfang zeigt uns Jesus drei kreative Wege. 佇一開始這段經文，予咱看著耶穌予咱看著有三个方法，真有創意的方法來處理這个對敵的問題。 Das erste, dem anderen Gutes tun. 第一个就是講，你愛對遮个人好好對待𪜶，就是用好的行為來對待𪜶。 Wenn ich dem Feind Gutes tue, dann kann er eigentlich nicht mehr in seiner Feindschaft, in seiner feindseligen Gesinnung bleiben. 你若對一个對你無好的人，啊好好對待伊的時陣，咱會看著講啊，對方就會感覺真歹勢，伊就毋敢閣對你做遐無好的行為，伊家己嘛會感覺講啊，伊做袂落去。 Und er wird verunsichert durch das gute Tun. 而且伊家己，你這个好的行為，有可能就會引起伊心肝底的不安，伊就會想講啊，這个人我對伊無好，按呢對我才好著，啊，伊就開始感覺講伊家己心肝底按怎真無安全感，開始不安，啊有懷疑。 Der zweite Weg: Segnet die, die euch verfluchen. 第二个，耶穌共咱講，咱愛去祝福遐个咒詛咱的人，抑是講咱講困著咱的人。 Ich habe bei einem Kurs die Leute eingeladen, sich jemand auszusuchen, der mich verletzt hat, mit dem ich Schwierigkeiten habe, und den 10 Minuten lang zu segnen. 神父伊家己咧開彼个課程，心理課程的彼个靈修課程的時陣，伊有一擺捌邀請講參加的人講，咱來做一個練習吼。你來想一個，你這擺來想一個講傷害你的人，你堪伊真無好的人，啊，你想這个人，啊，這擺來咧，你共伊做一個祝福的儀式，共祝福，啊，祝福10分鐘，吼，啊，恁看家己有啥物感覺？ Eine Frau sagte mir: „Das kann ich unmöglich, dieser Mann hat mich so tief verletzt.“ 啊，這个有一個彼个太太，伊就講無可能，我想著的這个人，這个查埔人傷害我遮爾深，我無可能共伊祝福。 Ich sagte ihr: „Sie müssen es auch nicht können, probieren Sie es einfach mal.“ 啊，師父就共伊講，你毋免免想講你會當做抑袂當做，你就先試看覓，先試看覓才講。 Dann hat sie es probiert, in dieser Haltung den Segen zu diesen Menschen strömen zu lassen. 啊，然後伊就去，伊就佮神父，𪜶就做伙做這个練習，就是用這个手祝福的儀式吼，共咱咱就想象講上帝祝福透過你的手流去這个人的身軀頂。 Und dann hat sie eine sehr gute Erfahrung gemacht. 啊，結果尾仔分享的時，這个太太就講，哦，這个經驗對伊來講真有幫助。 Sie sagte, der Segen war für mich wie ein Schutzschild, der mich geschützt hat vor der Verletzung des anderen. 這个太太就講吼，伊這个祝福對伊家己來講，就敢若一个保護的盾牌，盾牌仝款，啊，繼續受著這个查埔人對伊的影響。 Und ich bin ausgestiegen aus der Opferrolle. 第二個就是伊講吼，伊就感覺伊毋是閣是一個受害者，本來別人傷害伊的，伊感覺是受害者。啊，伊這个祝福的時，就感覺伊毋是一個受害者。 Sie kennen das, dass wir oft, oft in der Opferrolle bleiben. 其實每一個人攏佇生活中間攏會受著別人的傷害，加減受著別人的傷害，啊，你就會變做講你就是一個受害者。 Wenn uns jemand verletzt hat, dann halten wir den ganzen Abend Selbstgespräche, wie gemein dieser Mensch ist, wie tief diese Verletzung geht. 若有人講話傷害你的時，檢查你下暗的時，你就睏袂去，你就開始心肝底就一直足鬱卒的，講啊，哪會這個人一直按呢共我講，啊，這個人哪會遮對我遮歹著，啊，這個人哪會遮爾遮爾可惡按呢傷害我，啊，結果一直想一直想，足鬱卒就睏袂去。 Und dann schwächen wir uns selber 啊，結果就予你家己愈來愈衰，欸，愈來愈衰弱按呢吼。 und wir geben dem anderen Macht. Wir fühlen uns als Opfer von diesem Menschen. 結果你就予這個人呢，無形中共你控制。本來敢若罵你一分鐘，結果下暗你閣繼續予伊控制，啊，你就變做講你無法度跳出彼個受害者彼個角色，你一直留咧彼個受害者彼個角色。 Und die Frau spürt, ich bin ausgestiegen aus der Opferrolle, ich habe eine aktive Energie diesem Menschen entgegengesetzt. 啊，這個太太伊做這個祝福的儀式了後，伊就感覺講，伊無閣留咧彼個受害者的彼個角色吼，啊，伊會當透過一個正面的行動，予家己知影講，我閣有行動的能力，我毋是受這個人控制，啊，伊就無閣留咧彼個受害者的角色內底。 Wir werden im Laufe unseres Lebens immer wieder Opfer von Verletzungen. 其實阮咱佇咱的生生命中間，一定加減攏會受著別人的傷害，啊是成做一個受害者。 Aber wir dürfen, sollen das ernst nehmen, aber wir dürfen nicht in der Opferrolle bleiben. 啊，咱愛真認真講啊，知影講我已經受著傷害，我是一個受害者。毋過你毋通予家己留咧彼個受害者的角色內底。 Verena Kast, eine Schweizer Psychologin, hat ein Buch geschrieben, Abschied von der Opferrolle. 有一個瑞士的心理學家，伊叫做 Verena Kast，伊捌寫過一本冊，就是講毋通予家己閣留咧受害者的這個角色內底。 Denn sie sagt, wenn wir Opfer bleiben, geht von uns eine aggressive Energie aus. 伊內底咧講吼，講若有一個人，伊一直感覺家己是受害者，予家己留咧彼個角色內底的時陣，伊漸漸就會佇無無形的中間，伊開始家己變做一個加害別人的人，伊就會變做有攻擊性的人。 Und das Opfer wird dann selbst oft zum Täter. 一個受害者若無注意的時，定定會變做一個加害者。 Zwei Beispiele. 啊，舉兩個例來講。 Ein Freund von mir ist Therapeut. 朋欸，神父有一個神父有一個朋友吼，一個是一個心理學家。 Und er hat in seinem Team eine Frau, die sich immer als Opfer fühlt. 啊，𪜶佇咧彼個團隊內底吼，嘛是逐个攏是心理的諮商師按呢吼。啊，佇咧團隊內底有一個查某的同事吼，這個查某的同事伊定定攏感覺講別人對伊無好，啊，伊是一個受害者按呢。 Und sie tyrannisiert damit das ganze Team. 啊，其實吼，若外口看起來是這個同事，伊不斷咧造成別人的困擾，佇這個團隊內底吼，一直咧破壞這個團隊。 Ein zweites Beispiel: Ich begleite einen Geschäftsführer, der in der Firma sehr aktiv ist und sehr erfolgreich, aber auch sehr sich selber und die Leute unter Druck setzt. 啊，師父吼，捌陪伴過，捌諮商過，佮一個彼個公司內底的經理吼，咧講話按呢吼，一擺𪜶咧講咧咧講咧心理談話的時陣吼，啊，這個經理伊其實是一個非常成功的生理人的經理，企業的經理。毋過吼，伊的彼個管理的方式，就是真會造成別人的壓力彼種的。 Und daheim hat seine Frau sich ein Stück als Opfer gefühlt, weil der Mann auch ständig Erwartungen hatte und so ein Stück, sie hat sich unter Druck gefühlt. 啊，結果這個經理伊轉去𪜶厝的時吼，伊的太太嘛是一直感覺有壓力，因為這個經理吼，就是對太太有真濟要求，啊，有真濟欲叫伊做，會真濟期待，啊，這個太太就感覺講壓力真大。 Und seit 10 Jahren verweigert sie die Sexualität. 啊，結果10冬前開始，這個太太吼就無愛閣佮𪜶先生睏做伙。 Das ist ja auch eine aggressive Weise, sich gegen den Mann durchzusetzen. 啊，咱會當看著就是這個太太，伊就用真激烈的方式來表達伊心肝底對𪜶先生的不滿。 Die Frau ist zum Opfer geworden ihres Mannes, der zu viel Druck auf sie ausübt. 啊，咱看講這个太太的確是𪜶先生的這个受害者，彼个控制的受害者，無毋對，𪜶太太是一个受害者。 Aber jetzt ist der Mann zum Opfer der Frau geworden, die sich verweigert. 啊，毋過你這擺看，尾仔變做𪜶先生，𪜶先生成做𪜶太太的受害者，因為太太就無愛佮伊睏啊。 Und segnen heißt eben, auszusteigen aus dieser Opferrolle. 所以耶穌佇遮共咱講，咱愛去祝福捆著咱，抑是彼个咒詛咱的人，就是講你家己莫閣一直停留佇彼个受害者的角色，你愛採取行動，愛主動。你若去祝福伊的時，你就無停留佇彼个受害者的角色內底。 Und wenn wir den anderen segnen, werden wir am nächsten Tag ihm anders begegnen können. 而且佇遮有一个真好的一个感覺，就是你若祝福一個人的時陣，你隔工去拄著伊的時陣，你的感覺就無仝款，你看伊的目色就無仝款。 Segnen heißt nicht gegen den anderen beten. 啊，毋過愛真注意，就是你欲祝福別人的時，毋是吼用你的祈禱啊來佇祈禱內底吼，求上帝吼來符合，叫彼個人符合你的願望，毋是按呢，抑是講佇祈禱內底去反對彼個人。 Wenn ich den anderen segne, bete ich nicht, dass er endlich einsieht, dass ich recht habe und dass er gemein war. 啊，你咧祈禱祝福別人的時，你袂使講吼，求上帝予伊真正會當看著講是我對，是伊毋對，求上帝予伊看著是伊家己毋對，咱咧祈這个按呢毋是祝福。 Sondern ich segne ihn, damit er mit sich in Frieden kommt, in Einklang kommt. 那咱對伊的祝福的祈禱，應該是講求上帝會當予伊家己感受著伊內心的平安，會當予伊家己感覺著講伊內心是有平安的，佮家己會當平安做一伙按呢。 Wenn ich ihn gesegnet habe, kann ich ihm anders begegnen und wenn ich ihm anders begegne, wird er sich auch anders verhalten. 咱會當知影，你若祝福過這个人，你閣另擺去拄著伊的時，你就知影講伊是受著上帝祝福的人，你共祝福過的人，所以你拄著伊的時，感覺就無仝款。啊，當你若無仝用無仝款的態度佮伊相拄的時，你會感覺講對方嘛會漸漸用無仝款的態度佮你相拄。 Ein Beispiel: 舉一個例來講， Ich habe lange mit Jugendlichen gearbeitet. 神父有真大的進前有25年的時間，攏咧做青少年的輔導的工作。 Eine Studentin erzählte mir, sie möchte in Urlaub fahren nach Frankreich, aber ihr Vater ist so kleinkariert, der wird es nie erlauben. 啊，有一個大學生佇內底，伊就咧講話，伊就佮神父講吼，講伊足想欲佮伊的朋友吼去法國旅行，毋過𪜶伊知影𪜶爸爸真凍酸，一定袂予伊錢去法國旅行，所以伊就感覺真艱苦，啊嘛毋無想欲共𪜶爸爸講按呢。 Dann habe ich gesagt, wenn du mit dieser Haltung zum Vater gehst, kann er nur deine negative Haltung bestätigen. 啊，神父就共伊講，你若用這个態度去面對恁爸爸的時陣，你就是予有一個成見，啊到尾吼，你就會感覺講，恁爸爸一定會就是，敢若就是你想的按呢小氣，按呢凍酸，啊無欲答應你的要求，就變做講，你的行為是按怎講，就是自我證實，就是家己去證實別人的行為，就別人敢若別人做的，就會符合你家己本來的負面期待按呢。 Dann, ich habe gesagt, segne ihn erst, bete für ihn, dass er eben auch einen guten Kern hat, und dann frage ihn. 神父共伊講，你不如應該按呢做，你先祝福恁爸爸，啊祝福講，爸爸會當聽你的聲，抑是講爸爸會當有一個寬闊的心，啊你祝福爸爸，啊予你共爸爸的講話會當真好，啊你相信恁爸爸內底是真寬闊的，啊是真大方的，按呢，啊你按呢去想，啊想了祝福了，你才去共爸爸講。 Dann hat sie den Vater gefragt und er hat sofort erlaubt. 啊結果伊就真正去共𪜶爸爸講，啊尾𪜶爸爸就馬上就答應伊，予伊去法國旅行。 Ich habe gesagt, es liegt an dir, wie du ihm begegnest. 啊，所以其實咱按怎共別人相拄，用啥物態度佮別人相拄，其實嘛會決定別人按怎佮你相拄。 Der dritte Weg, den Jesus uns vorschlägt, aus der Rolle von Feindschaft auszusteigen, ist, für den anderen zu beten. 第三个，耶穌佇遮講，按怎去面對彼个佮咱是對敵的人，就是講咱愛替伊祈禱。 Das Beten führt zu einer anderen Sichtweise des anderen. 祈禱的中間，咱對這个人就會用無仝款的看法。 Und solange ich bete, habe ich immer Hoffnung für den anderen. 其實咱替伊祈禱的時陣，就是講咱永遠攏對這个人抱著一個願望。 Hoffen heißt ja, so sagt Paulus, wir hoffen auf das, was wir nicht sehen. 保羅共咱講吼，咱啥物貨叫做向望？就是咱對遐個猶未看見的代誌抱著向望。 Ich sehe nur die Feindschaft dieses Menschen, das Negative, vielleicht auch Böse. 咱這馬可能目前敢若看講，這个人佮咱，佮咱對是咱的對敵，這个人對咱無好，啊，咱敢若看著目前的這個狀況。 Aber wenn ich für ihn bete, sehe ich auch das, was ich noch nicht wahrnehme, sehe ich den guten Kern, sehe ich, dass er eigentlich auch die Sehnsucht hat, gut zu sein. 啊，咱若替伊祈禱的時陣，咱就會當佇這祈禱中間去看著伊內心，嘛有一個真真善良的內心，上帝共伊創造的彼個善良的內心。啊，伊的內心其實嘛是真渴望，會當做一個好人，做一個對你好的人。所以當你去替伊祈禱的時陣，你就會當去看著遐個伊猶未表現出來遐個行為，就會當抱著向望。 Und dann zeigt Jesus noch andere kreative Wege, wie wir aus der Feindschaft aussteigen können. 啊，閣來吼，耶穌閣有共咱講兩種建議，兩種方法，予咱會當共遐个咱的對敵變做好的朋友。 Er sagt, wer dich auf die rechte Wange schlägt, dem halt auch die linke hin. 伊共咱講，若有人拍你的正爿，就連你的倒爿，就予伊拍按呢。 Viele meinen, wir sollen passiv alles erdulden. 啊，有人講，啊，這个意思就是講吼，叫咱愛佇遐恬恬承受別人對咱的對無好的對待，啊，咱敢若佇遐做阿信按呢，啊，就佇遐忍受按呢。 Aber das meint Jesus hier nicht. 啊，耶穌毋是這个意思。 Die Juden haben nicht so geschlagen, sondern so. Das war keine Frage der Gewalt, sondern der Entehrung. Wer bist denn du überhaupt? 其實伊真个意思就是講，佇猶太人咧講的，嚴嚴重的毋是對正面共你拍，是用這个手臂吼共你拍。啊，手臂共你拍的意思就是共你貶低，吼，看袂起你這个人。所以佇遮咧講的一個嚴重的情形，毋是彼個肉體的受傷，是心肝底的受傷。人對你的彼個貶低，人看袂起你。 Also Jesus will nicht, dass wir uns klein machen, sondern weil wir um unsere Ehre wissen, die wir von Gott haben, kann uns niemand diese Ehre nehmen. 耶穌佇遮共咱講的，毋是講啊，所以你愛變做敢若哦，家己看輕你家己，啊，佇遐忍受別人對你的看袂起你，毋是這个意思。耶穌的意思就是講，當咱若蹛佇咧上帝內底，咱知影上帝是疼咱的，上帝是真尊重咱的，咱知影咱的這个咱家己的咱家己的尊嚴是佇上帝內底的時陣，咱就毋驚別人看袂起咱，咱就毋免去看別人的目色來生活。 Weil wir innerlich frei sind, müssen wir uns nicht rechtfertigen vor dem anderen. 這意思就是講，你內在若是自由的，你知影你知影家己的價值佇佗位，你就毋免佇遐咧管講別人敢有看輕我，抑是講別人敢有對我無好，抑是瞧不起我，你毋免佇遐倚靠別人的目色。 Und dann spricht Jesus davon, dass viele Menschen natürlich nur den lieben, von dem sie Gegenliebe erwarten, nur dem was geben, von dem sie erwarten, dass er ihnen auch was gibt. 閣來耶穌嘛有講，咱大部分的人攏會去疼彼個，就是疼彼個別人來對你較好的彼種人，抑是講你會去期待，當你去幫贊一個人的時，你會去期待講，伊會當予你一個回報，吼，會當這個回報你啥物貨按呢？ Er ermuntert uns auch zu einem kreativen Umgang. In uns ist eine Quelle der Liebe, die jedem Menschen gilt. 啊，耶穌佇遮就是予咱一個挑戰，講咱來知影講，咱基督徒內心是就有一個疼的彼個源頭，是上帝疼的源頭。所以咱去疼別人的時陣，毋是因為別人對咱好，咱才疼伊，而是講咱家己感覺著講，咱的內心有這個疼的源頭，所以咱願意去分享。 Und die Liebe, die allen gilt, die kann die Spaltungen zwischen den Menschen überwinden. 那當咱會當共這個疼，予毋是干焦予遐個疼你的人，而是講會當予所有的人的時陣，你就會發現講，你會當去面對遐咱人佮人中間無仝款的衝突，啊，按呢的態度會當減採去減輕，抑是講解決這个衝突佮分裂。 Diese Liebe heißt nicht, dass ich jedem um den Hals falle, 佇遮講的疼，毋是講哦，你愛表現甲做啊抱每一個人按呢，毋是這個態度。 sondern ist die Liebe, die auf dem Grund unserer Seele ist, 而是講這個疼意思是講，佇咱的靈魂的上深的所在，佇上帝蹛佇上帝國佇咱的上內底的彼個所在，咱是有感受著彼個上帝的疼。 Und diese Liebe, die auf dem Grund unserer Seele ist, verbindet uns mit allen Menschen. 咱會當佇遐，咱若佇遐感覺著上帝對咱的疼的時陣，咱就會當感覺著講，咱是佮所有的人連結做伙。Deswegen sagt Jesus: "Seid barmherzig, wie euer himmlischer Vater barmherzig ist." 所以耶穌才會共咱講，恁愛憐憫別人，像恁天頂的爸憐憫恁仝款。 Gottes Liebe gilt allen Menschen. 上帝的疼，佮上帝的疼是予每一個人的。 Auf dem Grund unserer Seele haben wir diese göttliche Liebe in uns. 咱知影講，咱的心肝底彼個上帝國，佇咱的心肝底上深的所在，彼個所在呢，咱就知影講，彼個疼，彼個所在是有上帝的疼。 Und auch wenn wir in unseren Meinungen, in unserem Verhalten oft gegeneinander sind, in der Tiefe sind wir eins. 所以你會當感覺著講，雖然講咱表面上人佮人中間加減一定有衝突，一定有真濟混亂的關係，毋過佇咱的心肝底彼個上深的所在，上帝住佇咱的上深的彼個上帝國的所在，彼個所在咱感覺著的是上帝的疼，是咱對人的疼。 Das griechische Wort für hier barmherzig sein heißt mitfühlen. 佇希臘文佇遮講著的彼個 Mit, ja, Barmherzigkeit. 希臘文佇遮彼個憐憫的這段經文內底講的憐憫吼，希臘文的意思是講咱同情佮別人感同身受，你會當感覺著別人的痛苦。 Und wenn ein Mensch böse ist oder wenn er sich feindlich mir gegenüber verhält, dann heißt es, ich fühle mit, wie chaotisch muss es in dieser Seele ausstehen. 所以這意思就是講，當有一個人對你無好的時陣，你會當感受著講，這個人行為哪會按呢？一定是伊的內心有真濟混亂的所在，一定是有伊家己受傷的所在，所以你會感覺著這個人內心嘛是有痛苦的。 Und ich fühle mich hinein, wie verletzt muss er sein, dass es nötig hat, mich zu verletzen. 所以你會感覺著講，這個人一定是一個受傷的人，所以伊才會共家己的受傷來轉到你的身軀頂面，傷害你，來代替伊家己彼個傷口。 Oder wie klein oder minderwertig muss er sich fühlen, dass es nötig hat, andere klein zu machen. 抑是講有一寡有自卑感的人，伊就會用伊家己，因為伊家己真自卑，所以伊就愛去彼個看袂起別人，抑是壓制別人，來予家己感覺講哦，我無遐爾䆀，吼，啊來感覺講我嘛是一個真好的人，啊真偉大的人。 Wenn ich so mitfühle, habe ich für jeden Menschen auch Hoffnung, dass er mit dieser Sehnsucht, gut zu sein, in Berührung kommt. 當咱若會當去感受著別人內心有這種痛苦的時陣，你才會當對這個人抱著向望，就是講，雖然伊外口外表的行為足䆀的，毋過你會當對伊抱一個向望，講，彼就是因為伊內心有一寡問題，伊無去克服，所以咱去了解著伊內心的痛苦，伊有一工伊嘛會當看著伊家己內心彼個真善良的所在。 Und dann sagt Jesus noch zwei andere Weisungen: "Richtet nicht, damit auch ihr nicht gerichtet werdet." 閣來，耶穌共咱講有兩个態度，就是你莫去批評別人，你若莫批評別人，上帝就袂論斷恁。 Für die frühen Mönche war dieses Wort Jesu ganz wichtig. 對以前的修士來講，吼，耶穌這句話是真重要的。 Die Mönche sagen: "Wenn du Ruhe finden willst, dann richte andere nicht." 以前的修士佇靈修頂懸講一句話，就是講，你若欲真正揣著內心的平安，你就莫去批評別人、論斷別人。 Solange wir richten, kommen wir nie zur Ruhe. Wir haben immer etwas, was wir aussetzen können am anderen. 你若是一直想欲批評別人，一直去批評別人的時陣，你一定感覺著你內心無法度平安，因為你一定欲想講，哦，欲看別人有啥物款的，欲批有啥物所在，你會當去批評伊的，所以內心一定袂平安。 Also die Mönche haben dieses Wort Jesu so verstanden, dass es uns selber gut tut, weil es uns innere Ruhe schenkt. 所以以前的修士咧看著這句話的時陣，毋是咧講耶穌咧共咱要求做啥物代誌，而是講耶穌共咱講，按呢做對恁較好，按呢做恁才會當揣著平安，毋是一種道德性的要求。 Jesus versteht diese Ruhe nicht nur so, dass wir aufhören, über andere zu richten, 啊，耶佇遮耶穌講的彼个平安，毋是講好啊，咱攏莫批評別人，啊，就按呢就安靜啊，毋是這个意思。 sondern wahre Ruhe finden wir nur, wenn wir keine Angst mehr haben, selbst verurteilt zu werden. 只是講，耶穌知影講，真正的平安，是因為咱袂驚，咱予別人評斷，咱嘛毋免家己一下批評家己，抑是講對家己有啥物不滿的所在。 Weil viele kommen nicht zur Ruhe, weil sie ständig das Gefühl haben, mein Leben stimmt nicht, ich bin nicht richtig. 因為有一个有真濟人，伊內心無平安的原因，就是伊感覺講我的生活毋是按呢，我對我的生活無滿意，抑是講我家己有啥物做無好的所在，所以伊按呢伊不斷的自責，所以伊就無法度揣著伊內心的平安。 Sie urteilen ständig über sich selber. 啊，伊不斷是咧批評伊家己。 Wenn ich andere nicht richte, werde ich auch frei von diesem Zwang, mich selber ständig zu richten. 所以咱若莫去批評別人的時陣，你就會發現講，你嘛袂閣開始批評你家己，你嘛袂閣感覺你家己有啥物做無好。 Und dann sagt Jesus, dass wir großzügig geben sollen, denn so wie wir geben, wird auch uns zurückgegeben. 過來，耶穌就是共咱講，你若你愛施予別人，上帝就會施予你們。 Das meint eben nicht, dass wir dem anderen geben mit der Berechnung, dass er uns was zurückgibt, 啊，這个態度的意思，毋是講，吼，咱是為著別人對別人回報咱啥物貨，所以咱才會對別人好，咱才願意付出，毋是這个意思。 sondern wir sind großzügig, ohne gleich zu denken, was der andere uns geben wird. 只是講，咱愛有一个真寬大、真大方的心，就是咱就是願意佮別人分享，毋是因為咱期待別人會予咱啥物貨。 Aber ich habe schon oft erfahren und vermutlich haben Sie auch schon oft erfahren, wenn wir großzügig sind einem anderen, irgendwann kommt es wieder auf uns zurück. 啊，師父家己嘛有按真濟按呢的經驗，相信咱大家兄弟姊妹嘛有按呢的經驗，就是當咱對別人真慷慨的時，當咱對別人真大方的時，你本來無期待啥物回報，啊，毋過就是會得著一寡回報，按呢。 Sie sehen, diese Worte Jesu, die auf den ersten Blick vielleicht nach Überforderung klingen, sind in Wirklichkeit eine Hilfe, gut zu leben. 咱一開始看著這段經文的時陣，你會感覺講是耶穌咧要求咱，耶穌要求咱愛做啥物代誌，耶穌對咱有啥物道德頂面的要求，其實毋是按呢。咱若按呢對神父這个角度去分析的時陣，咱知影耶穌是欲共咱講，咱若按呢過是對咱較好，咱若按呢過，咱的生命會閣較媠。 Sie klingen nur so hart, weil wir oft in uns Mechanismen haben, denen wir folgen, aber die uns eigentlich nicht gut tun. 啊，所以咱是按怎會一直感覺講，這个這段經文是一種要求，就是因為講咱內底有一寡咱家己既有的一寡彼个行為模式，咱的行為的模式，其實是對咱家己無好的，啊，咱家己毋知影。所以當耶穌咧共咱講這个對咱好的模式的時陣，咱家己就會感覺有一個排斥感，咱會感覺講這是一種要求。 Und all diese Forderungen Jesu wollen uns einladen, eben nicht in der Opferrolle zu bleiben, 所以耶穌遮个遮共咱講的遮个代誌，就是其實欲共咱講的一句話，就是講咱毋好閣停留，毋好閣留佇咧彼个受害者的角色內底。 Das Opfer bleibt immer passiv. Ich habe was geduldet und ich jammere nur darüber. 其實一个受害者，伊一定是一个被動的人，就是講伊無法度主動去做啥物貨，伊就是欲留咧遐，一直共人怨嘆，咧怨嘆家己，怨嘆別人，伊攏袂振動，所以伊敢若會坐咧遐爾。 Und sobald wir aktiv werden, bleiben wir nicht in der Opferrolle. 當咱開始會當有一寡主動的行動的時陣，咱就會感覺講，咱毋是一个受害者。 Und all diese Weisungen Jesu wollen uns Mut machen, aktiv zu reagieren und eben nicht passiv in der Opferrolle zu bleiben. 啊，耶穌遮共咱講的，就是講，你愛有勇氣來採取行動，莫閣留咧以前的彼種受害者的角色內底。你若按呢去做的時陣，這會對你真好。所以，就是講，你莫留咧受害者的角色內底，其實是對咱家己好的，毋是對耶穌好，也毋是，也是講耶穌對咱的一寡要求，毋是按呢。 Und Jesus gibt uns die Hoffnung, es gibt immer einen Spielraum, wo wir aktiv sein können und nicht immer in der Passivität verbleiben. 啊，佇遮耶穌講遮爾濟的建議，其實就是予咱知影講，咱一定會當揣著真細真細的一个方式，對咱家己開始有一寡行動。你毋免講啊，一開始就欲做足濟，毋免按呢。耶穌共咱講的這个方法，攏足簡單的。咱對對這个細項代誌開始做，你就會開始發現講，漸漸發現我毋是一个受害者。 Und so wünsche ich Ihnen, dass diese Worte Jesu Sie aufrichten, Mut machen, aktiv das Leben in die Hand zu nehmen. 所以神父希望咱透過耶穌共咱講的這段話，會當予咱有勇氣來莫閣留咧彼个受害者的角色，會當積極的、主動的採取行動，予家己會當過一个真好的生活。 Amen. 阿門。